tentang adat bersama kaum Bisaya. Bisaya adalah suku kaum pribumi yang berasal dari barat laut dan sepanjang pantai Borneo, yaitu di Sabah, Malaysia, dan kebanyakannya menetap di sekitar daerah Beaufort, Sungai Padas, Sungai Kilas, Labuan, dan Sungai Limbang di timur Sarawak. Kaum asli Bisaya mempunyai adat yang diwarisi daripada nenek moyang mereka sejak turun-temurun. Sebagai contoh, orang muda kaum asli Bisaya haruslah menghormati orang dewasa kaum asli Bisaya. Anak gadis kaum asli Bisaya mesti pandai menjaga kesopanan dan kesusilaan. Salam sejahtera, nama saya Jason Fong dari SOP 1. Hari ini saya akan menceritakan tentang kepercayaan suku kaum Bisaya. Kepercayaan yang pertama adalah bila seseorang suami ataupun seseorang istri meninggal dunia, seorang pasangan itu yang hidup akan diletakkan bersama dengan arwah dan dorong akan kena buang ke dalam laut. Baiklah, yang seterusnya adalah adat perkawinan. Adat perkawinan kaum Bisaya lebih kurang sama dengan perkawinan orang Melayu, cuma perkawinan suku kaum Bisaya dia lain sedikit. Sebelum upacara perkawinan dilakukan, gong dan kulit tangan sudah berkumandang akan diadakan di rumah pengantin lelaki atau perempuan untuk menandakan adanya perkawinan yang akan datang. Selepas acara pernikahan, sebelah malamnya akan berlangsung malam berinai ataupun malam berbadak. Acara malam berbadak akan dimulai dengan sholat berjemaah dan diikuti dengan berzanji. Pada sebelah pagi pula, sebelum berlangsungnya waktu bersanding, pengantin akan dimandikan dan dinamakan sebagai mandi pengantin. Semasa acara mandi pengantin, badan pengantin akan dilumur menggunakan herba dan beras yang dikisar halus untuk membuang sel kulit mati. Nama saya Muhammad Sauri bin Alberi, saya dari SOP 1. Hari ini saya akan menerangkan pakaian tradisi bagi kaum Bisaya. Setiap kaum yang terdapat di Sabah sememangnya mempunyai pakaian tradisi mereka tersendiri yang unik dan juga cantik. Bagi masyarakat Bisaya, tiada nama yang spesifik bagi pakaian tradisional mereka. Namun, ia tetap kelihatan unik dan menarik, serta mencuri tumpuan apabila dikenakan oleh anak gadis suku kaum Bisaya. Untuk bagi lelaki, pakaian tradisi kaum ini lebih kurang saja, tetapi terdapat perbedaan dari segi tajuk yang dipakai. Untuk tajuk yang dipakai oleh kebanyakan adalah lebih kurang seperti tanjak, tetapi berwarna merah. Selain itu, daripada segi pemakaian, selendang songket bagi orang biasa hanya memakai selendang songket berwarna merah. Bagi perempuan pula, pakaian tradisi yang dipakai oleh orang biasa akan memakai skirt yang berwarna hitam dan disulamkan menggunakan benang emas dan tidak perlu memakai selendang songket. Berikut adalah contoh gambaran aksesori yang dipakai bersama baju tradisi suku kaum Bisaya. Pertama adalah pisanggul, ada kotol, aut, sarabang, golong longon, serta sawit. Saya Muhammad Syazali bin Ramli. Saya akan menerangkan berkaitan kesenian suku kaum Bisaya. Suku kaum Bisaya terkenal dengan tarian bubu, di mana bubu tersebut akan dipakaikan seperti seorang wanita. Tarian bubu ditarikan dengan bacaan mantra yang ditulis dalam lirik lagu yang bertajuk Ya Bamban Ya Luka. Tarian ini ditarikan seramai 10 orang, di mana 4 daripada mereka akan memegang bubu dan selebihnya akan menari mengelilingi bubu. Untuk tarian ini terdapat persyaratan yang harus diikuti, yaitu tarian ini dilarang ditarikan berhampiran dengan sungai. Tarian seterusnya adalah tarian Liliput. Tarian Liliput ditarikan oleh 12 penari yang lengkap berpakaian tradisi suku kaum Bisaya. Tarian Liliput pada asalnya ditarikan semasa proses pembuatan ambuyat
dan dikenali sebagai Menggarus Rumbia. Namun, kini ia hanya ditarikan semasa keramaian seperti majlis perkawinan, hari Adau Jananggayu, menyambut tetamu dan sebagainya. Selain itu, terdapat satu lagi jenis tarian yaitu tarian anak kuda. Tarian anak kuda biasanya digabungkan dengan tarian liliput dengan penambahan aksesori seperti kipas tangan. Terdapat satu lagi bentuk kesenian yang amat terkenal yaitu pegandangan atau lebih dikenali sebagai musik kulintangan. Musik kulintangan biasanya akan didengari ketika majlis perkawinan dan majlis keramaian. Irama kulintangan biasanya diiringi dengan paluan gong. Iringan paluan gong akan menyedapkan lagi irama kulintangan yang dimainkan oleh suku kaum Bisaya. Nama saya Helen Chiu dari SOP 1. Hari ini saya akan membentangkan tentang makanan tradisional bagi suku kaum Bisaya. Yang pertama, makanan tradisi bagi suku kaum Bisaya ialah ambuyat, dimakan menggunakan candas atau kayu penyepit dan dicelupkan dengan kuah ikan, terus boleh makan bersama dengan sayur apa saja. Dan sagu adalah makan ruji untuk kaum Bisaya. Resepi ini adalah makanan seimbang, kaya dengan karbohidrat, kompleks dan serta rendah lemak dan garam. Bagi semenanjung Malaysia yang sudah untuk mendapatkan sagu rumbia, boleh diganti dengan biji sagu atau sagu ubi yang mana perlu dimasak di atas api sehingga sagu kelihatan jernih. Seterusnya, makanan ini baik dimakan sewaktu masih panas. Kesimpulannya, suku kaum Bisaya merupakan salah satu kaum yang terdapat di Sabah. Suku kaum ini merupakan satu keunikan yang sangat menarik untuk dipelajari dan diterokai. Hal ini karena kemungkinan tidak semua masyarakat mengetahui dan kewujudan suku kaum ini di Sabah. Oleh itu, semua lapisan masyarakat seharusnya mengetahui serta mempelajari suku kaum yang ada di Sabah.